Raske mäng prantslastega selja taga, teises keemis suutsid väga-väga head mängu näidata ja võita, kuid kolmandast tuli napilt ikkagi alla vanduda. Kuidas võtaksite mängu kokku? No algus oli kindlasti siuke konarlik ja ei saanud kohe enda mängu kätte, aga teise keemi alguses võtsime ennast kokku ja saime rohkem ründele ja siis ka võitsime teise keemi. Ja kolmanda algus oli ka hea, aga järeliku pääsisime ära või mis sa arvad see kohta? Ma arvan, et vastasõlisid ka ennast ikkagi lõpuks kokku, näitisid oma tugevamat külge siis ikkagi. Nii, kuidas oli mängida kodupubliku ees, kas see pani pingeid juurde või hoopis andis kõvasti jõudu? Ma arvan, et mõlemat pingelistes olukordades andis kõvasti ikka juurde tegelikult, kuid samas oli närviline ka, sest et nagu me ikkagi ju vastutame sellest ja kõik loodavad meie peale. Nii, te olete alles väga noored, mitu EM-i on veel ees ootamas, kuidas hindate kogemust, mis te siit saanud olete? No siinsed kogemused on võimsad olnud, on ka meil U17 EM selja taga ja kindlasti oli ka see väga huvitav kogemus, kuid mina võtaks siit kaasa selle, et säilitada külma närvi pingelistel hetketel. Ja homme ootab ees mäng Ukrainaga, millise plaaniga lähete sellele vastu? Mängida oma mängu ja hea emotsioon, kõige olulisem. Olgu, väga tublid, aitäh!